lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag ditoy laang programa tayo alagipti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat nati agpaylinga di tinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela ngam agnanaad kami ita ditoy kainta Rizal, gaputa ditoy ti ayan ti trabaho ti asawak, ket ditoyak metten anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdan nami iti asawak, awan met tinagbalin a parikot mi. Isu na laeng tadimteng ti maysa a panubok iti biag mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka di parikon? Jagamugan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti daw-dawataken ka para iji bakery. Ang kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan na pala. Kat no ka ba alam mo't dahitasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta Olivia, alda trabaho. Amumot nga adot ti kliyente akasarsarita. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud mat, nga oray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti daduma ang matrabaho iti bakery. Wen, ngam idi dayjay. Amumot nga adot dagiti sideline ko ita. Saan ka di? Iti kasta pa nagras-rason mo. Talaga din akon kaya't atulungan iti bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga roden ni Jane. Oh, matlagaya. Anya pa ilang iti biro kang. Unang, marigatan mo't pima ng tika anakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglakupay. Amumet, adu ti customer. Nang runa no kastoy asabado kan Domingo. Oh, di mangala ka pa iti dadum at ang danam. Apay ang mangala akpay manan iti sweldoak. Ket mabalinak mo't atulungan no talaga akayat mo. Mabaling ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagan ken ka. Hoston Olivia, awan oras ko ang makirinig-kirking ka. Iti unag ti danda ni 20 atawan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka, Olivia. Panunutom latan lang niya tiket mo panunutay. Alfred. Basta di nakpilitan at tulungan kahit tinegosyo. Tano ipilit mo tiket mo. Talagang haaga pa ta. Ne, sa dino tinagapuam, Jane? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam ko na. Rabina, kung naklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kwa auntie. Adala ang napan ko ginatang iji grocery. Kasta ka di? Uwan auntie. Ala, ingka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasapa tamanen ang mapan iji bakery inton pikat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo ka di pa ya maturo? Saan pa'y? Urayot pa'y asumangpot ni uncle mo nga Alfred. Kasta ka di? Sige nga rod, auntie. Umuna ako na maturog. Good night, auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa'y lang tiar aramidom dita, Jane. Sumango ka mo tan itilamisaan. Tagigid lang tayo namangan. Huwag ngagpaiso, Jay. Umay ka na, tagsasango tayo namangan. Maganda maaktuan, auntie. Uncle, sana pa yan mabisin. Ala, nayunam lang nga rodon ti agbalon. Iti kasta, adda ka nam, iti pwesto, intong mabisin ka. Wan, auntie. Umay kang aminin at tagsasango tayo namangan. Iti kasta,
Saan kan amataktak ngagbalbalon? Okay lang man, Uncle. Nalaka lang man ti magaw iti balunag no bilang. Nagsugak pa kami na talaga. Sigurado ka? Uwan, Uncle. Nalalabay amon Alfred. Di mong pilitan. Nabsog pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na iti pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Makanda nga rodin. Tanil daw. Jakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simbangpat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod anak ko. Apay, ada ibagamken ko na. Dumawat ako may talawans ko, Mami. Mano ay hati ka sa pulang. Ni Daddy latan di pagdawatak, Mami. Agdamot lang kami ni Bakakin ko na. Sige. Sika nga rod ti makaam mo, iho. Wan, Mami. Adda kami ni pagpagatan ko kin ko na sapatos. Ala. Urayim lata nga rod din jay amam. Sigurado, paawi din day jay. Wan, Mami. Auntie Olivia, awanan ti plastik apang ikargaan ka dagiti tinapay. Naibusan. Basta ya, ala nagbit mo na naibos. Siyempre adumat nga minti gumatang, di mabit ang maibos. Ay, sa bagay. Malala, mapan ka pailaan nga rod gumatang ijay kanto. Iti kasta, ada usaran ta, aging gainton malam. Uwan auntie. Ay, di dapay mo ngamin in-deliver ti in-order ko a plastik. Ti amok ngamin kat adupay. Ang mga nointon bigat dapay nga i-deliver day jay, auntie. Ay, huwan nga rod Di da mo ngamin in-deliver adagongs. Ala, mapan ka pailaan mga rod gumata ang kaanakan. Uwan, auntie. Ato iti igatang mo. Parta ka matan Ang mga umaduman nun ti tao, inton madamdama. Uwan, auntie. Cellphone samot ni Jane Tajay. Itay pa'y nagri-ring. Ay, nalipatan ng sakit di. Nananakitaak man. Ang mga muno, importante ti ibaga ti umauawag kan kwa na. Na. Ambar mo ti asawak ti umauawag. Nene, apay nga uawagan na ni Jane. Apay asaan asyak ti awagan na no bilang ta dadamagan na may papan dito'y bakery. Nagsardeng. Nisublikon. Ada text na. Basaak man. Apay, adi mo sungsungbatan ti awag ko ken ka. Kailiw ko unay yan ti boses mo, Jane. I love you. Anya ti kayo ta sa wanda ito Kayo pa'y anaadaan iti relasyon ka ni uncle mo nga Alfred? Kaano pa'y? Auntie Olivia. Isumutlagayam ang makagatgatang ka kadagiti nginginaan na gamit mo. Cellphone, alahas, branded abadbado kan bagas. Kaputa adamang suporta kan kagat awan sa bali. Saan ati asawa? Sorry, auntie. Sorry talaga. Sapay ko mapagawandag. Mas asyaнаkin ka. Gaputa nagsardeng ka nga ag-eskwela. Inayaban ka ditoy. Tapnuti ko na. Makaurnong ka kat ituloy mo to ti agadal intun umaya pa nagsisarek. Kan ka iti trabaho. Nagtalakat kan ka. Anya tinaramid mo. Ha? Traidor ka. Awanan ka iti utang nga naimbag anak ka! Ulan ka! Iti kinaad-ado ti lalaki nito'y lubong? Iti asawa pa'y! Apay, Jane! Apay! Sorry, Auntie Olivia. Sorry. Sorry, tarupang! Pumanaw ka, isang wanak!
mga no saan lang atong dati maaramid ko kanya! Pumanaw ka! Panipod kinaubing ko. Rinis respeto kayo, Daddy. Kasta unay pa nagyaman mi nga kabsat. Gaputada kayo tinagbalin nga, Mami. Inday tayaw da kayong unay. Nagasat kami. Gaputa responsable kayo apadre di pamilya. Managayat nga asawa kan ama. Nagagat kan awanan bisyo. Nga maawan gayam ti rumbal nga ipanagkalmikin ka. Ngamin, naadaan kami iti ama amang lilipot. Ama adi na impatag ti bukod na pamilya. Babaero, kang runaan ti amin. Awan delikadesa na. Gusto, Christine. Agasam man, tamis mo ba'y akaanakan ni Mami? Guston! Manyaman ti parikot mi kini Mami yo. Di kagdanag anak. Tapag saritaan min ti tabanak. Urnusan mi ti may papan kada kami, iha. Awan kan silbi yung mama! Awan! Awanin. Dita kong resrespetuan da kita anak ta Olivia. Mapabasol mo ka di ita. No apay akas jay ti trato da itakin ka. Paklo na ka nagbitotak. Ang Apay alino ko na, Alfred. Among ka di. Asaan laeng asyak ti linukom iti kastang inaramid mo. Among ka di akaraman matindag iti anak ta. Masaksakit anda. Gabo iti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. tawak lang, Olivia. Tawak lang agbidtot ka nagbasol. Anya din nagkurangak. Apay ang naramid mo ti kastoy kanya, Alfred. Manipod na dan ka ni tibukod mo negosyo. Ato dagiti pagrabangam kanya ka di mon mas asikaso. Saan nga umdas da ita arason? Tapno agbabae ka, Alfred. Adumad kat dagiti pagkurkurangam. Ngam nagbiro ka kadi, ha? Inapa ka kadi? Saan? Nagan-anusak. Pinasensyaan ka iti amin na pagkurkurangam. Gaputadyak kayat ang madadaul ti pamilyatang. Olivia. Ngimjak ka bailan basta palabsen latan tinaramid mo kanyak. Dak nagayatan ti mangloko, Olivia. Igagaram! Ngamin, nagbirok ka iti sideline mo. Tapno makababae ka. Nagbirok ka iti sideline mo, tapno masuportaram dagiti kasapulan ni Jane. Sinisirap mo iti sileng ti pirak. Tapno makirelasyon kan ka. Gapo iti kalikagom na maala dagiti kayat na. Inya sidag na tirikna na kanyak. Sinulisog nak ni Jane, Olivia. Ha? Di ka nagkalintigan, Alfred. Tikit di ko nam. Talaga nabayagan nga agsapsapol ka iti babae ang makarelasyon mo. Kat ni Jane pa iti biniktimam. Di mo man laang pinanunot akabagyak. Mismo pa'y akaanak at tikadwam anang loko kanyak. Awanan ka iti bain, Alfred. Pakawanan na ko man, Olivia. Pakawanan na kami iti kanakam. Awanan ka iti bain. Ayop ka! Gusto na! Gusto na, Olivia! Pangasim! Iti unag ti dandan ni 20 at awan na panagdanata. Tanasaya at matinagbalin alangan-langan ta. Nasaya at matirelasyon ta. Awan matinagbalin na parikot. No kaano alumakay kan bumagatan. Isumatan ti panagaramid mo iti kalukwan. Apay, Alfred! Apay! Manang Olivia, siya kunti dumawdawat iti pasensya. Gapo iti kasdyan ngay naramid ni Jane. Nabayagayaman nga among nga da relasyon da kan ni Alfred. Namaapay adi mo imbagbaga kanya ko. Kinapudno naman ang inungtak mat ni Jane idinamwak anak relasyon ka ni Manong Alfred.
Inbaga kasinaan nanday to'y. Gaputasaan amay parbang ti aramidan da. Nga mapay nga italaang nga ibagam. Ibaga kumainin kan kati amin. Isuna laang. Tanagpakaasi kan nagkariti anak ko. Asinaan na ni Manong Alfred. Ulbod! Ti konamkit di. Konsintidora ka nga ina. Saan apod no dahi tamanang. Kinasaritak ti anak ko ang makiwin na suwasan iti asawam. Nagkarimat kanya katungpalan na tibilin ko. Binaybay amkit di Ngamin, mairanranod kamat kadagiti itod ti asawak ken kwa na. Pudno nga yaw-awatan nakmat ni Jane tunggal agawid. Banag adakkel atulong day jay iti pamilyami. Ang saan akayat asawan day takapaburak meten iti relasyon day iti asawam. Kanayon ko matabagbagaan ti anak ko. Ang talagaan natanggan ti ulo na. Iso nagdesisyon ako nga umay dito ay tapno kasarita ka. Naladawan ti amin, Josie. Pakawanan ako mamanang. Nang runa-unay ti anak ko, aramidag kantong palag amin ang kayat mo. Uray agpaalilakan ka, aging gatong palbiag. Mapakawanda kami lang agin. Saanan? Ngamin, iti uray kaanuman. Saan kayo nakayat ang makita pa'y? Traitor kayo. Awanan kayo iti utang anaimbag anakam. Ulag kayo! Diyak kahit ang madadahal ti pinukil ko, pamilya. Iso ang pang-aasim. Urnusan to kamanda ito Olivia. Ha! Tasikapay ti daganas nang agsao iti kasta ita? No talaga kamit laeng. Pinanunot mo kuma, idi! Sakbay ang nagbabae ka. Olivia, pang-aasim ka di at apakawanan nakmatan. Awan kamin iti ka anakam. Saan kamin ang nagkitkita manipod pinapanaw mo iti puderta? Kasano ako makakasigurado? Awan mo't ebidensyam, ang makaibaga at talaga nga awanan relasyon yu ka ni Jane. Olivia, awan kamin kin ni Jane. Mamati ka kumamot kaniya, pang-aasim. Adakan ka daytan, Alfred. No agul-ulbud ka, saan lang asyak tiluklukwam. No di kat agraman ti mismo abagim. Pagbababoya akong ti parang loko kin ka, Olivia. Mamati ka kumakanyak. Nagbalbaliw akon. Ikarikad niya akong ulitin pa iti kasjay. Aramidag amin nakabaylak. Tapno masulnitak dagiti nagkuranga. Isa o pakawanan na kuman. Olivia. Pinakawan ko ni Daddy yo. Gaputa jak kaya ta madadaol ti pamilya tayo. Kang runaan ti amin. Ay ayatiklat ta ti ama. Ang abay akastoy. Abay nga aging gaita. Kat marik-rik nakpay lang ti sakit. Panagring nakagkasla bumtag ti barukong ko gapu iti nalaos a sakit. No apay mo't ngamin, pinakawan nyo pa ilaang ni Daddy, Mami. Kelvin, anak. Kinapudno na. Kagurak unay ni Daddy. Kagurak, kapitikas tiyang inaramid na. Angam na talaga, ati palang pakawan nyo kinkwana, ti pakaumusan ti amin. Awanan mabalinan mi kinimanang Christine. Namalaglagip ko ti panang loko ti amayo kanyag. Kasta mo ti mismo aga anakag. Agburak adagos ti darak. Kakasyak ti bagiganag ko. Kasla kayat ko ti agibalas. Kasla kayat ko ti aggulo. Mawatak tirik na yo, Mami. Ang umpayan yun. Ikaranag tilatan. Asabay ko nga. Tasaanin nga ulitin ni Daddy kasi siyang inaramid na. Kamrunani ti amin. Sabay ko nga. Tapudno ang nagbalbaliwan, Mami. Nagsakit! Nagsakit, anak ko!
Father Arnold. Imbag man, tanalagip mo ti pimasyar, dito'y simbahan, Olivia. Diyak ngam inanam mo ti aramid, Father. Nagkidaumot kanya kon iti pamakawan ti asawak. Kastamot kan ti kabsat, ken kaanak ka aramid iti madi kanyak. Adrapay lang, di tabarukong mo, ti dagsan kan sakit ti basol ngay naramid na ka. Kasta ka ni, Olivia? Kasta nga ron, Father. Olivia, kumararag ka. Yasinag mo iti Diyos ti parikot mo. Lumasapol ngay sangit mo. Araminaw. Bayam apalag anon na tiriknam. Italag mo kinkuha na ti amin. Bayam nga agasan kan paimbagan na ti sugat di tapusom agapuanan ti panangloko ti asawam ken ka. Olivia, tao tayo lang nagbitot. At dadag iti banag pagkapuyan tayo. Nabukbukod tayo lang. Talaga amarigatan tayo. Amang solbar. Kan mangnilasat kadag kita panubok at umtang iti piyak tayo. Father. Awan imposible ti Diyos. Oray ka sa pa'y kao nagtisugat ti tapusom. Kabailan nang agasan kan pagimbagan, Olivia. Basta agtalag ka lang kan kuana. Tinungpal ko ti bilin ti padi kanyak. Nagkarkararagak ket inyib kas ko amin iti Diyos ti parikot ko. Insang sangit ko ti amin, aging ga anariknak nga inot anapukaw ti sakit kendagansen iti barukong ko. Namin pinsan nga rod a pinakawan kon dagiti tattao a nakaaramid iti saan anasaya at kanyak, ket nagbalinmetten anaanlayas ti relasyon mi nga agasawa, kastametten iti sibubukal a pamilyami. May saak kadagiti makapanaknek nga awan ti parikot ken panubok asaan tayo akabaalan asulbaran no lakit ditay umibat iti Diyos. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Talaga narigat ti mamakawan. Nang runa no kapudpudutan pa'y dagiti pasamak. Angam kas ko na dangarudan, time heals. Amin abanag ket ada pagpatinggaan na. Ni Apo Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo ket ada karbangan na nga agbaliw ken mga barwanan. Di tayo nga rod ko maipaidam dayta para kadagiti ipatpatag tayo iti biyag. Nasaysaya at matlaang nga awan gura iti kaunggan tayo. Naragragsak matlaang ti agbiag nga addatal na, kapya ken panagiinnawat iti uneg ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangnay.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengan. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adungdungag. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo akate ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan akate. Iti agdama ket adanobyo, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanagnakak abaro kan awanan sabit. Iso nga in manugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Dito'y kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka kadi penalpas dita? Nakasagana akon. Wen, sweetheart, umayan. Agsapato sa klabit. Agawa atan aldawen. Amangan traffic tan tumanan. Wen. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko madlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow. Bagay mo launa sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako ni Erickson. Saan man? Talaga abagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa aktumat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay mati addan ka id-iddan ha, friend? Katmayat friend. Adan ka inagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam nga minan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo relihiyoso dagiti parents na. Sa bagay, may mayat matlang agpaysunog kalay sa kayo pa'y nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat da kayo ngay mat kini Erickson, kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart? Agawid ak pala ang iti lugar mi inton pikan. Biglaan samat day ta panagawid mo Imawag namin ti maysa ka lang iti batch ko iti high school. Anak ka no iti bunyag di nauna aputot na. Kasta ka di? Well, sweetheart. Kahit kaano nga iti panagsublim? Agsubliak matla nga iti malam. Kasi ka nga rod Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Sana bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon, tatang. Apay, di tan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson, tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan, tatang? Kaya't ko kumamat ti makipasyara adumat nga minti sambut ko report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan, tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na.
Iso abiglaan ti panagawid na. Kastagayam. Uwan tatang. Ala, makantayong kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson, tatang. Kaya't mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wala nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na? Masapol nga agpasyudadak matlang ita. Awan nga min kadwa ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyaw, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan o biyam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Ada nga min trabaho na, nanang. Isa ako na ngayon ton maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una na. Madanon to dahi ta akan ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat gatangan nyo ijay syudad. Imbag dahi jay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso na. Imbag dito ita libre tinatang. No ijay syudad. Magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ka nagpipintas dagito asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagito asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga rodan, tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart? Basta lumugan kan. Siya kung ti makaam mo, no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga si dagiti baybayan niya. One, sweetheart. Kaya't ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko numangmangag ko ti daluyon iti igit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igit ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka di? Mangipalagip nga iti tunggal sipngat. Dumten tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti barong agsapa. Ken baro anam nama iti biyag. Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdani wa. Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimten kay ti biyag ko. Nagmaris rosas tinalidem alubong ko. Di mas baalan aragsak ken rag-o. Gaputa sikat tinakarik naak, nagpayduma adungo. Amom kadimat anak karagragsakat no adaka dito'y danak. Lading iti mariknak, no saan ka makita. Kat arapa-apag iti rinabii asikat ikadwak, aging gaadumtang ti agsapat. Oy, naggana sinadenggen, sweetheart. Kumusta ngay mo at tinapanam iti syudad, lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinaglaw ka parikaw kabayatan ti kadak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet mat na dyan nga Erickson. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta, lakay. Isumat ti makakaadda nga aglutluto ka naglablaba. Aya. Uy, yaklam mo no idiadda aklang ijay akas jay. Ay kat saan ka kumapay ang nagawid iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makaid na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagboya lang iti TV ti kuko ay kijay. Awan exercise ko. Day talaan nga agpaiso alakay,
tawan exercise mo, ijay. Uy, bakit? Adayaw amay mayat ditoy. Ta inaldawak ang mapan talon. Inaldawak nga aglingay. Bareng ano talaga nasingpot na dyan nga Erickson lakay. Kunamat ni Kate nga umay dantukan ag bakasyon dito inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at ngarod ano kas talakay. Kailiw kumuteng di anak ta. Nasaya at mat ngarod no agawid dantukin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga ron tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Well, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang nga dagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Ewan? Well, sweetheart. Awagan nak to. Apama na makasangpot ka iti apartment, wan? Wan, sweetheart. O, sige nga ron. Aganat ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadi ni Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mo. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa niya gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka numanan, friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Ada ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikallaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wan ngam awagak pa'y ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, at ti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay ngamin aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din mo agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ada kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? Ay, wan Kate. Nasakit. Ang naskan na aklo na kunti amin. Talaga siguro asan na da kami ti agkagasat. Claudine. Iso ada kayo adwa. Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak. Di yu itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan mo, masaktan kayon tumat lang akas kanya. Maawatan da ka, friend. Ang panagkunak. Kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet kan religyoso day chay. Iso amamati ak asisyak laang ti babae iti biyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Ang kas na kunakon. Saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta? Saan kayon to masaktan nakas iti marikrik nak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Agyaman na, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipatid ko. Aginggat maudi nga angas ko. Managapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko.
Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko. Kat sapay ko mata dinak tupal na angan. Ikarit na itay timbatong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, ta dumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta. Agpaiso, Erikson. Wen, apay ti konam kalik at mangrabrabak hak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erikson. Alas 4 pa lang, mat kaya iti parbangan. Barbaro analokagak iti kastoy nga oras. Naimas di turog ni Erikson na nakaarangop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itaklang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan. Ano? Nalipatan na kata. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erikson, imawag ni Manang Julie Idigalman sa batang kanumot dya anak mo. Saan lang anirenji ti ikan ken sabsabatang. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya pasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erikson iti lamisaan. Ang mga tumalukag kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya't asawan da ito At da ilimlimad ni Erikson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat na riing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa. Diyak kaminan makaturog. Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsakan ni manin ti urok ko. Iswa agi ka nakaturog. Diyak pa yung napuutan na bimangon ka. Saan mat sweetheart? Diyak man mo. Mas daawak nga rot. Tabasta na lokagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Maala, agtugaw kakit din tayo timplaan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla iti kapik. O sige, sikat makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay adi ka palang nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Saan, Erikson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus, apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy, apaman ama kainanaak. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan. Ang mga numaladaw ka pa iti trabahon. Sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga ron. Panawan ka dito I love you. Sige, agan-anad kay ti panagmanehon. One, sweetheart. Bye.
Apay nga inlimad mo kanyak, ti kinaadagaya man anak mo, Erikson. Apay, nagsakit. Kasla madudog ti pusok, iti kasta unay sakit na. Diyak amo no niya ti aramidag. Kasano ana pasabot ti kastoy. Awan matpulos na damdamag ko iti sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kuma, apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erikson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan ang nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmak matlaang tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputa jak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erikson kadwana ti ubing. Manipod binyag ken birthday ti ubing. Jakon na search ti maysapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag ken birthday nga atindaran na ket tigayam mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanya. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami nagdamdamag akon maipapanken kwa na. Ngem talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngem jak amo nga adagayam inanakan na. Ket nalabit asaan ang nagpakaamaday to'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erikson, kadyak kayat amabukaw ko daytoy. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanya kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramida, to'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak ket nasken laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talaga nga agin inayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panagnak iti bagina ken ka ken iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko. No maminsan agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kani ayat nga uray masaksaktan tayo. Saan ka pa'y matsiguro amasikog? Iso at decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan.
naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a Miranda, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no ikumpara ti panagbiag idi kan ita, adayo anarigrigat ti biag idi, iso anapatag ti tunggal sintimo kanyak. Nasapaak anak asawa, ket 5 ti nagbalin nga anak mi ken ni Noel. Makiman maneho ti asawak iti jeep, ket no kasjay nga awan biyahe na, makiek-extra kadagiti construction. Agang ang katakmet iti komporme a mabalin ko a mailako, tapno adala ang pangalaan mi para iti inaldaw a kasapulan mi. Rugyak man nga ro ti agsalaysay, idi agtawenan iti 10 ti inaudi nga anak mi. Kastoy man dagiti pasamak. Adto iti sweldok, nanang. Imbaglaan ngay na yun yung ikatang kadag iti masapsapol iti balay. Ay na, agyaman ako na yan ako. Dakkel atulong da ito nang ro na kadag iti kakapsat mo. Awan na nyaman na, nanang. Kas inkarik kada kayo. Tulungan kayo aginggat kabala. Banag apagyamanan mi una yan ako. Ket sapay ko ma, tadikan tumauma amang tulong kada kami. Nang ro na kadag iti kakapsat mo. Amumot abasit lang ti sweldo ni tatang yo iti panlakiman maneho na. Wan ka din, nanang. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Pastalakit di adda, mang tedak kunak manen. Good morning, Nanang. Oh, hana anak ko. Nagsapa kamutan anaring. Tamasapa ak nga agsakdo. Sigurado nga min apila man na ni Giant ti bombaan. Mala, mapan ka nga rodan. Ang amsakbay na, riingam man pa'y dagiti kakabsat mo. Tani, lumawagan. Sige, Nanang. O, anya pa'y laangay, aramiden nyo, anak ko. Sumrak kayon aldawan. Wan, nanang. Wan, Nanang. Balon ko ngay nga ron. Mabiit lang. Oh, atoy. Thank you, Nanang. Siyak nga imat. Dahito iti balon mo, Vince. Agyaman ak, nanang. Malaala, ingkayon, tapno di kay maladaw. Nanang, ready na kun ikan iti kwarta. Dahito'y laangan tinapay kan chicharon ti balona. Ay na anak ko, kano adala nga ruden balon mo analing taasa ba? Ita, agala ka pa'y iti tinapay kan chicharon. Sana bali ata inlis takmat. Bayadak to inton ada kwartak, Nanang. Ay, unay kalakit din ayang ubing. Talaga asika. Day talakanum ti pampanunutem. Amo yumat analakak ama bisbisin, Nanang. Alaam nga roden dagita anak ko. Thank you, Nanang. Bye-bye. Oh, adto'y ti para kan ka, Gino. Tinapay kan lining taasa ba? Ay, wow. Thank you, Hana. Kukok ka din amin daytoy. Wen, Gino. Ang mga noong tan nakamanan ni nanang mo, gapo kanya. Saan? Di namat amo aparakin ka dayta. Ti amo na ket balon ko. Ay, agyaman na ka na. Awan anyaman na, Gino. Nasaya at matasimangpet ka, Noel. Uwan, bakit? Kastaunay abannog ko ang nagbiyahe iti nagpatnag. Nagsakit di sikat ko. Agmano ang tatang? Oh, kasya na ka ti Diyos, anak. Tatang? Sumurot kayon kada kami amapan makimisa. Ha? Ay, ko ha. Inton maminsan ton. Kastaunay nga minabannog ko. Ken napuya takpay. Sige matan at tatang. Italang manan nga kakadwa tayo amapan makimisa. Please? Inton maminsan ton, tatalaga na banogak. Hana anak ko. Please, tatang. Apay aya adagulit ka.
Napanugak ko naklang aruden. Saan man na natangkan ti ulom, si Kahana? Maminsan laang ti sao. Naawatan? Sorry, tatang. Mala. Mapan kayo latan makimisa, tamaturog akpay. Ikararagan daktulatan, no iso. Oh, apaya kasta tilangam lakay. Kasla aburido ka man. Kasano? Ket agbayad ka numat ni Vince iti tuition na inton bigat. Pampanunutat no sa dino ti pangalaak. Lakay. Kabalbalik lang ngamin idi na minsan para iti pang tuition ni Raisa. Ita, ni Mat Vince. Ang mga no din akong ikan ni boss ta nagsasarunumat ti kas advance ko kan kuana. Barang ano agawid manin ni Brian. Ket adda itid na. Ta isupay lang ti pang tuition ni Vince. May sapay day ta pa kakon konsensya ak bakit? Noel. Kasi matya anak ta. Ta imbes nga agad adal piman. Saanan tanasa pa nagtrabaho. Tap na makatulong ka data. Apay no palubusan nak ngaminan amapan makitagad iti ayan ni Madam Alice. Isupay matitangdan ko amapan aglaba kan aglinis ijay balayda. Miranda, saan ko maanatangkan ti ulong? Kasino nga iti mga sikaso kadag iti anak ta, numapan ka makitagad? Lakay, dadakkel damutan. Panagkunak ket kabaalandan ti magbagida. Nukunak asaan? Saan? Di ka madanagan, takabaelak pay nga ipamuspusan ti amin, Miranda. O, sa dino ti pangipanam iti daytahan na. Kwa nana, mapan ko itid kada Gino. Anya? Amangan nga awan si daan dayta rabi Kat datayo ngay. Napanunot mo ka din nga amangan no datayo mati awan si daan na inton biga. Ala, isublim dayta. Ang nana. Isublim dayta ko na ni. Nagrigat lang aruden ti biyag tayo. Maalam pay laang ti mapan agipadawat kadagiti kaaruba. Ala. Ingka isubli day ta ijay kusina, Hana. Wen, nanang. Agmano ak, nanang? Kaasya nakatidyosa na ko. Naimbag nga oras yun, nana. Agmano ak. Nanang, iso ni Ruby. Kayan ayat ko. Kaasya nakatidyos. Balasang ko. Nanang. Itata, sa dino tayo na? Ay ko, di pa'y simang patanak ko. Ang amangan no paawidan day jay. Sige nana, itulod ko na ang ni Ruby iti silid mi. Iti kasta, makaina namat tan. Anya, agkalay sa kayon kin ni Ruby ko na, Brian. Wan tata, adda kami matin iti husto tawan. Kan may isa. Agin inet kami mat kini Ruby. Anya? Ay, apay ngamin ayang agganat kayo launay nga agkalay sa anak ko. Agpudno ka man kanyak, Brian. Nanang, saan amasikog ni Ruby? Apay ngamin aya aday ta ti pampanunutan nyo. Agraman ti pamilya na, kasta ti bagbagada. Wen tagdardarasudos kayo mat ngamin nga agdesisyon. Sana bareng-bareng ti mga sawa, Brian. Kan may isa. Kasanon dagiti kakabsat mo? Di mat inkarim at tulungam ida ang makaadal. Tatang, dua taon ko mat ida na tultulungan. Panawon mo siguro. Tapno ti bagik matanda si kaswag. Kahit kumatantag pamilya. No agsao ka. Kasla si ka amin ti mauobliga iti daytoy a pamilya. Kat pudno matsan ka di? Kan maysa, saan kumat nga obligasyon ti mang paadal kadakwada? Da kayo tinaganak. Iso ada kayo nga tirumbang amang paadal kadakwada? Bastos ka nga inanak! Ibatan nagtatang! Ayop ka? Apay! Anya ti pagpampanakan mo, ha? Husto, Noel! Ibatang ti anak mo! Bagbagaman ti anak mo, Miranda. Kahit yuman gan saan, agkalay sa kami kini Ruby.
Apay ngay, amulmulagatan nyo maklatan timakan anay dasar iti lamisaan. Anya ngay ti kukuin nyo. Mangan kayon Awan ka din ti daduma amasida, nanang. Wan nga rot Kastamanan ti sida tayo, iti kalman. Tata, isumanan ti sidaan tayo. Pasensya kayon, anak ko. Taday talaang tinakaibatugan ti kwarta tayo ita. Agyaman kayo kit di ataadda. Good morning, nanang, tatang. Good morning, anak. Mana, agtugaw kan, tagigiddan tayon amangan. Good morning, Manong Vince. Morning. Good morning, Manang Raisa. Good morning to, Hana. Wow! Tuyo kan linambong nga ugot ti sayuti. Nagimas nga taday toy, nangaruna no adda kapi, saan ka di, nanang? Ay, anak ko, husto ka. Ala, mangan tayo, anak ko. Anusan tayo pa'y laang tituyo kan linambong nga ugot tayentun malam, agsida tayo itilitson. Agpaiso, tata? Promise, tata? Promise. Yay! Nanang, tatang. Brian, anak. Pasensya kayong katagiti na isawang ko kada kayo din na minsan ngal daw. Nana, tatang. Brian. Ay, takunay ni Ruby. Sabay ko tao manunugot kayo matin ngagkalay sa kami. Sa nabali, tatumulong aklat tamat dito balay, nga uri at danton asawak. Ala, uwanan. Anya ngay nga rod. No talaga adida kan malapdan, Brian. Ala, umay kakit din. Tagsasango tayo na amangan. Pagyaman ak, tatang. Nana? Apay, Brian. Amangan mo dapat extra kwarta tayo dita. Naibusan kami ngamin. Kat awanan panggatas ni baby. Anya, di mo't kait-itid ko lang kada kayo idi na minsan nga aldaw. Ay, naibus ngamin ang tented yun lang. Ay kat agdiskital ka Agparparikot lang nga roden ti inayo para iti pang tuition manen iti kakapsat mo. Ita, dumawat ka manen. Natangkan tumat ngamin ti ulo yo. Nudimngag kayo kumakanyak. Kat saan kayo anagkalay sa adagos? Saan kayo kumamot anasapa anadaan iti anak? Noel. Kita amita, marigrigatan kami lang arudan amang isaksakad iti pagbiag tayo. Mainayon kayo pa'y. Agbirok ka ngamin iti natalgad at trabahom. Adamot trabaho, tatang. Iso na lang, tas ang regular. Day tangarod kat ti kunak. Agbirok ka iti regular. Nagadulang aruden aparikot mi ken nanang yo. Nainayo ng pailaan. Huston lakay. Makamu kayo man langin. Noel! Noel! Agsubli ka ditoy! Noel! Sana bale? Ikarigatak tagbiro kiti nataltalgad at trabaho. Iti kasta, saan ako na dumawat kada kayo? Nanang? Apay ka di manen, Hana. Di nakdisturbon. At ako kuot. Alaan niyo daytoy, nanang. Ni, sa dino tinangalaam iti daytoy, Hana. Kwartak dayta, nanang. Urnong ko. Amangan ngamin kunak no makatulong kadamanong Brian. Sige, nanang. Umuna akon amaturog. Masapa akpay amariing intun bigat. Good night, nanang. Good night, anak. Awan da dumaay amang iwan iti kapsat mo. Dagiti ngay anak na. Adda dagiti anak na, lakay. Kabayatan nga agpapaimbag ti kapsat ko. Siyak mo't ti mga sikaso iti pagtagilakwan na ijaili. Isupay mo't ati tangdan ko. Dakkel ti maitulong na dayjay kada tayo. Wen angem adayo ti papa na Miranda. Kasanon dagiti anak ta. Kanayon lang arudan ti kaawan ko dito balay. Ita, uray sika kat pumanaw. Saan ta nga minan amapan ijay, nanang? Please? Anak, agurnong laeng ni nanang. Sana bali, tano makaurnunga, agawi dakmet laeng adagos.
Aging ka diita, kat kagura nakpailaang lakay. Apay akas lang nagdakkel ti basol ko kan ka. Awan mo ti sabali nga inaramid ko ijay. No di nagtrabaho ang nagtrabaho. Para mo't laang dayjay iti pamilya tayo. Day dakat nga rod. Anya ti kayat mo apagparangan kadagiti anak ta. Kadagiti kaaruba tayo. Akaba ilam ti umadayo tapno mabiyag ti pamilya tayo. Asaan kayo akabailan a suportaran? Ngawan siya serbik, kasta ka di. Napatpatag ka di ti ibaga ti daduma a tao, ha, Noel? Tinapatag kat maikanta itinasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Tinapatag, adda kanenda. Tinapatag kat mapaadal ta ida. Awan bibiyang ko iti anyaman nga ibaga dagiti tao. Oh, matlagayam. Awan bibiyang mo. O di pumanaw ka manen. Panawan da kami manan kadagiti anak mo. Tay sumet ti paglaingam. Noel. Makauma! Diyos ko. Apaya din ak maawatan ti asawa. Lawlawag ang kumati panunot na. Diyos ko. Apay anagado ti wara ditoy. Kunak man no aglinlinis kayo, ha? Niya anak-anak, nakawara dagiti papel ken notebook na. Saan ko ako dagita? Iniurnos kon dagiti papel ken notebook ko. Amangan mat no kuka ni Manang Raisa dagita. Inyurnos kon dagiti gamit ko. Bagim day tahanak. Ala, tumal na kayon. Nabambanugak lang arudan. Ngam kastoy pa'y ti madanunak dito balay. Pagaapaan nyo pa'y dagiti awan kaus-us kan na abanag. Si kamutan, apay ay nakakulkulit ka. Adayo nga ububing ka. Iso arumbang nalaang ngarod asurutam ida, ta isuda ti inauna, naawatang. Talaga matasaan asyak tinagwara ka dagita nanang. Saan ko matabasol? Na, tasumumbat ka pa'y laang. Uray saan asi ka tinagwara, rumbang laang aglinis ka dito balay. Apay nga minasya ka kanayon ti makit-kita yun, nanang. Uray saan ko matabasol? Ipapabasol yung kanyak. Syakla kanayon ti ata kamalina. Syakla kanayon ti makit-kita yun. Hana, anak! Hana, ang subli ka ditoy! Hana! Tulungan kayo, nanang. Saanan, anak? Kabailak day to yan. Tulungan kayo nga roden. Iti kasta, daras amalpas. Pasensya kan, no si ka tinagdasalan ki pungtot ko iti rabi, anak ko. Okay lang, nanang. Maawatan kayo mat. Pasensya kayon ano, kasjay mat tinay baga. Di kay agdanag, taigaad ko ti agadal. Iti kasta, agbalinak to a maestra. Kat inton agsweldo ikan kayon to iti kwartayo kani tatang. Gumatang tayon to iti agkakaimas amasida. Talaga si kahana. Tila man mapampanunot man nga ubing. Basta nanang, amok kan mamati ak amaaddaan kayon to iti adu a kwarta gapo kanyak. Sige nanang, mapana ko ni Jay simbaan. Sigurado nga urayan na ko ni Father. Apay, agkanta kayo kadimanan. Wen nanang, ada nga min kasar inton madamdama. Masapa ak amapan, iti kasta, makapraktis kami pa iti kantaan mi. O sige anak, sumarunuak inton madamdama, o may kabuyaan nga kanta. Agpaiso, nanang? Wen, anak ko. Yehey! I love you, nanang. I love you to, anak. O ala, mapankan, itikas na saan ka amala daw. Sige, nanang. Bye-bye. I love you. Adoy atawan, tinaglabas, asika tinak-inay, ayat. Sika lang ti pagtuyusan, daytoy riknay.
iti tunggal aldaw, sikati sapsapon. Ay! Hala, mistake. Sorry. Sapsapulan ko magayam. Sana birbirukan. Sana bali. Sigurado sa anak ton nga agmistik inton madamdama. Ngamin, umay agboyan ni nanang ko. Talaga, Hana? Wan Gino Mala, patakan tapay nga rutibag na. Iti kasta, makadanon tanadago si Jay simbaan. Sigurado nga agur-uray itan, dagiti kakadwata nga agkanta. Wan Gino? Hana, magpaigit ka. Adalo. Nanang! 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 Brian! Ni Hana! Apay ti kapsat mo. Natisgrasya ta kanugin ni Gino. Kabayatan ti panagnadama pa ni Jisimbaan! Ano niya? Hana, anak ko. Hana! Miranda! Anya tinapasama kiti anak ta. Hana! Anak! Sana puno na ito'y. Sana puno na ito'y. Hana, anak ko. Hana, bumangon ka dita. Hana! Hana! Bakit? Apay, Hana. Apay, anak tanuel. Apay. Hustonan, bakit? Awanan ti mabalinan kayo. No di ti mga klon iti nalabit aday ti plano ti Diyos para ianak ta. Ano ti mangibagbaga na kasing-singbat ti anak ta. Managpulong. Managparabor. Nakaraglag sa kandadumpay. Apay, jak nakita dahit na idinabiyag pa'y. Apay nga itaglang nga naamir sa amin dagita. Ang kinasaya natin anak. Miranda. Nagsakit ti maawanan ni anak. Nagsakit, Noel. Miranda. Anak ko. Nulabsem ti agsarita kaslaak matay idi gapu iti nalaos aladingit ken sakit a marikriknak. Agingga nga inot an aklon kumetlaeng ti amin. Manipod idi nasursuro mimetten nga ikan iti oras ti tunggal maysa. Nga ore agingga ita taaddan bukod a pamilya dagiti anak mi ket agbabanding kami latta ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngan. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Miranda. Ken ka pagayam, Miranda. Iti inaldaw a panagbiag tayo, adu dagiti panubok nga intay pagdaldalanan, amangibus iti oras, pigsa ken pasensya tayo. Ngem di tay kumaliplipatan nga ikan iti oray basit laeng nga oras, dagiti tattao a napateg kada tayo. Ti maysa nga agek, ti panagisem, wenno ti panang apresyar ket makuna a basit laeng abanag,
ngem di tay ammo adakkel gayam nga agpaay kadagay ti ipatpateg tayo iti biag. Ababalaang ti biag tayo. Enjoyan tayo nga rod kabayatan anapigsa tayo pay. Ngamin, saan tayon ang maisublipay tinapalabas no di kat agtalinaed laangan dagitoy alagip kadagiti kaunggan tayo. Alakastan pagayam Miranda, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samana na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangad. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naragreg ti ininawan ti asawa na. Saan laeng anaminsan no diket namin tallo adaras. Adda dagiti gundaway nga agapa wenno agrikyarda ngem kaasi ti Dios maornos damet laeng adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayem nga Oliver kan Henry iti maysa abalay pagiinuman, adda babae an amamo ni Oliver. Limed ang nagsinsinnarak dagitoy, agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga am mo? Iso asaan ka mabalin apastrikan dita balay? Ken maysa, patsyat asaan nakamat lang ang mo ti asawak. Apay, no ti asawam lang ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Tunal, nabayag nakmat lang nga ilom naman. Anya? Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di nak kumailam lamangan ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko, kat paikat ko pa'y iti trabaho na. Anya, masikog ka kunam? Wan, masikugat. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga am mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga irwar mo ti asawam. Iso ti ama ti inawa. Iso ama sapul nga rod at takderan na ti anak may. Rumwar ka dita, Oliver! Rumwar ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Pastra ka na ko na! Masapul nga agsalita kami iti asawa! Saan? Di mo mabalin na kasarita ti asawa. Pumanaw ka! Ne, anyo day, Chay? Ay mo! Ipatamti po ko! Ayop ka! Masawak dito! Masawak! Ano tar arami dito, ha? Kasi kapay tadaganas ng agdamag itikas na. Damagam nun niya ter aramidak dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha?
Pangaasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasaya at pumanaw kan. Masikugat, Oliver. Huston Ela, sumardeng kan. Ibagam iti asawang tamasikugat. Ibagam! Anya? Ela pumanaw kan pangaasim. Saan? Sa anak a pumanaw. Aging gaatak deram ti anak na. Ay sos. Uray ipa-DNA test mo. Sika ket sika ti rumwar nga amat inawat. Isu atak deram daytoy Oliver. Tak deram no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, agsarita ta ko ma. Anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? Nung kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pangasim. Denggan na kumaman. Adda ka di napasamak kada kayo iti dayjay a babae? Bakit? Nabarte ka kadi nagamam mo kami ginaela. Iso adyak amo no. Adda napasamak kada kayo, ano awan? Jerry. Simple laang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan laang ti sungbat. Wan kan saan laang, Oliver. Adda ka di napasamak kada kayo. Nagkaida kayo kadi, ha? Sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni Di. Jerry. Ayop ka. Linukunak. Di kan to pulos mapakawan, Oliver. Saan to pulos? Jerry, agsarita ta kumaman. Pag-asin, denggan na kuma. Kapo ka dita ubing dayjay a babae. Iso anaaramid na kalukwan. Jerry. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa ikanya. Panaw! Kaya't ko nga agnaid da itibukod na abanay, Oliver. Ha? Oh, apay akas lanaklaat ka. Masikugat. Iso arumbang na laang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta. Addan tumit apang tenglak no bilang laang. Awanan ti adupay asang. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laangan nga ipargreg ko ti anak mo. Anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pagnaidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta kat ti kayat ko kan ka, Oliver. Di kagdanang taaramidak amin akabailang amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpit kan, Oliver. Agsang sangit anak ta. Gamata ka anak ka-relax. Isong marod nga inawagan kang agawid ka adagos. Taaw-awirab day taubing. Itaypay asumanangit. Makaringrang. Unay kan. Dahil talang nga din agaw-awir ko matitrabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat. Kalkalpas ko laang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay lang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mo, iti kas na. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela? Oh, ayapay lang tar aramidam. Aggunay kan apay amul-mulagatan nakmatlatan, Oliver. Anya ka matanela. Apay di mo bambantayan tanak ta. Adda iji-igid ti kalsadang agay-ayam. Kasta ka di. Ay, jakmat na nasiputan arimwar. Ayabangket din ata di gusamon. Sigurado nakadungdung ritmanan. Anya, kastalaang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibaga. Sorry naliwayak mo din adinigos. Sorry, lakay.
Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ella, Ha? Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga denden nata. Saan ka di? aglablabas kan, Ella. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awatin na kapay ti asawam, gapo iti panang lokom kan kwa na. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga itisan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal dito pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manan ang makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di? Wan, ngam sabali at talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't ka di asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day nga Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Angam, naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutek. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pailaang ni Oliver. Aklo nakakasta. Angam, kas na ko nakon. Siyak matlang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsyak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaro pay nga aldaw. Ngamkit di, addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita, ag-focus ak pailang iti trabaho. Amok, ken mamati ak nga inot tumatlaang amakalipatak. Diyan mo, nanya taramida, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver. Namuklaing kumakas dito gali na. Diyan kuman inyal alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnadan mi. Kat kasanuitan pare. Sapay ko naman naibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ti parikot pare. Agbabawi man. Ngam naladawan ti amin. Oliver. Ni Jerry. Kumusta amatan? At nakatidamag mo kin kuha na pare. Kinapudno na, nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kuha na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at mat nga rin kasta pare. Saan nakas kanya, kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya, napromot ka numanan. Katitisaan nga agbayag, sigurado nga isunto ka nun ti sumaruno a principal iti pagadalan na pangisursurwanda. Deserve na dito pare. Kat maragsakan ak para kin kuha na. Ne, apay nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagurdara ka. Ay, niya apay kumangay. Diyak mat ipalubos ta, nga agbisin kami iti anak tam. Unay ka maten, di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, ano sumang petak at naluto makan. Dito yung matan, pulos. Makaumat yung strabjag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. O, di agawid kan igibalayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Ah, kanya. Hoy, Ella. Saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa. No di mo kahit amakaraman ka kanyak. Oo, talaga mo ta. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko naklay. Kailiw mo samat ti asawam. Ibagam lang ang tauray itulod ka pa'y. Awaran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali.
Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ila, pare. Nasabat ko met di tarwar. Panipot kastuyan di kasasahad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kaya't mo asawan. Iba't bati na ka, ket amo na matakas ti kondisyon mo. Ti anak yo, sa dino ti ayan na. At iti pudirtiinan ni Ela. Diyak mat nga rod mabalin na mapanpasyaran, kaputa kastuyak matan. Pare Oliver, kaya't mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan, pare? Sikamat, pare. Saan ka magtanasabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kon kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Isupay ti makatulong ken ka. Pare. Yung ti babae pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di nakman lang pulos kasyan. Katanyang iti plano mita, pare. Pare, may salang tamok mamangawat ita kanyak. Isu na lang ta, diyak masigurado, lumapakawan nakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh? Cherry, ni Oliver ang amin. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Naka-wheelchair ita. Kat di na unay maigaraw ti makinkan nigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadagiti doktor, masapol na kano tinananay nga inana, ken masapol ama ipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Ang mga numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma. Taypay mo metten ti panang pakawan mo kan kwa na. Henry. Pakawanan na ko, ma, Cherry. Sorry ka dagiti amin na nagbasulak ken ka. Na ito sigurong ti dosa. Kapo ka dagiti inaramid ko ken ka. Oliver. Cherry, si kalang ti babayan ang ayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang babawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ayatan ka pala ang ngaging gayta, Cherry. Gayta ti budno. Oliver. Sapay ko, ma. Tama pakawan na, Cherry. Kababain man. Kita o kasapay ko, ma. Tay kanak pa iti maikadwa gundaway. Taplusul nitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko, anya ti rumbag na aramidag. Isuro na kumahapo. Ti ambog, nagrigat ti mamakawan. Nangrunan at dapay lang ang sakit amarikrignag. Rumbag ka di apakawan na kung ti asawag. Nauray at dapay lang ang sakit amarikrignag. Agapuan ng tipan ng loko na kanyak. Tulungan ako, ma. Diyos ko. Maririmbukan ako na yan. Agyaman na, Cherry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver. Dak tumaong magagkitid daw iti pamakawan kayo ka, Cherry. Sorry talaga. Shhh. Gusto yan. Ti panunutam kit tita. Ti daras na panagimbag mo. Cherry. Uray pagbalik-baliktadan ta tilubo. Agasawa talata. Iso nga awatan ka nga ron. Basta di mo kuman ulitan ti inaramid mo.
Sapay ko man. Tadi mon sayangan ti gundaway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarikiti batog ko langit. Jak tunulitan, gaptambo kong tidakas nga ibunga na. Kanamok, asikalang ti babaya pudno, ang mga ayat kan mangipatpatag ka niya. Aklo na ka nagpintutak. Nga pagbababuyak amin ang tagichay. Nalaos tiragsak ko iti pinakawanak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panaggaraw ko. Makapagna akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak. Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay kuma, taikanda kami pay iti at-atidug abiyag, iti kasta kat makapagdan na kami pay nga agasawa iti napaot. Gapo iti panangbaybayan ni Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan mi laangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat ken amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapo ti inawat na ti anak ko. Makita ken mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kaspudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka, kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan na kan nga awatan, nang runa kat naaddaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanok ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot. Manmanuitan ti kas iti asawam. Sapay ko mga rod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam, Oliver, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.